Heledd dwi'n prif ysgogwr newid am swyddfa Comisiynydd Cenedlaethaurdyfodol, a dwi'n defnyddio system mae gennym ni ar gyfer rannu beic. Mae'n system o rannu beic yn meddwl gallwn ni gyd teithio i cyfarfodydd yn lleol ac hyd yn oed yn pell gan roi'r beic ar y tren. A falle byddwn ni wedi teithio i'r cyfarfodydd yna yn gyffredinol yn defnyddio car. Dwi'n defnyddio'r beic llawer, a mae'n rhywbeth rili bach i ni fel swyddfa, ond mae wedi bod yn gret, oherwydd gallwch chi fod allan yn natur, teithio trwy'r dinas, gweld rannau'r dinas, byddwch chi ddim wedi gweld yn gyffredinol ar eich ffordd i cyfarfodydd. Rydym yn gweithredu yn ogystal â thrafod o ran ein polisïau teithio, i drial wneud e'n haws i wneud penderfyniadau gwyrdd o ran y ffordd o deithio. O beiciau i basiau, o trenau i gerdded, rydym yn trial lleihau ein ôl-traed carbon.